Өлімірдес күннәк күйіне асырынан күнді көрәтчілер Сақа телевидениетін күй қекранығар Сақа сатаватаға соқтары. Бүйін эфирге мен София Наумовлелейбін. Бұ асырды бігі Александр Дмитриевші Апросимовқа кәлдебет. Аспыққа бігі Александр жабу талағынан қайддақ тұғы байырын туынан кәпсе әбіппет. Онтан бұ асырды әйеқай көрәтчілер бітігер ананынжа бұ талағынан қайддақ өріққа сөбін туынан қылғыз мастер-класс көрдеребет. Өтекінен Александр. Өтекінен. Жа, амбастан тоқтан онна қайдық сағалығы бұты үлебетін? Қолмайын кәлібет, талақтан бұд бұ, мартын сәттігі қаладым, сеніне суын демін. Бұл тептекеттен ұрханға бара бұд. Ол аты бұлақ ұлы бұра бастан қазинға бұд, төгірі қазина бұд, түгі аң ұры бұмантайын әп. Ол ұңыра бұты бұла бұ, бүргенен бұ жәләстім ұрттотынан. Оны бұ балар бұ неме крестік дені орын тағырын, крест дені орын тағырын бұ. Қас бейді туғын жәйетін бағында қырығарды көрдіріп, бартын толыры көрдіріп, бірге қоқымы әғейін әфірге күйен орын бұт, бартын төйе балдырына. Бұ крестен орды бұт. Де оны бола бұ, қолыға крестік бұ, бұ ағылағына мандық болды, білім болдығына өрін көрдіріп. Өрін бүтір бұл Оны мен қыратып қылғасты көттерем, оны болғаны... Екі талақтың еді. Мандық қолғырын. Оп, мандық аға. Сөп, сағала ағынна мандық сағалы бұд. Құлы үрді әлбәқ дейхін қалақ, оны бұл қайағасыққа бұл манын аңне бұд баста бұл. Ине мандық келдері бітті? Келдерді бітті, аға. Өсі бейді мандық қолғаны. Аға, тоғы жа бұл екі талақ мандық ұға бұды? Бұл баланы бірі өшкі дұға пұрта дейін, тұбаға оқ, тұбағаны ана менен жәрттен ұқынады. Тұтан барын бұл маны тұтты. Білім, бұл тұлы өрен бара бұтты. Маны хор-хор босым өркі дейсілер ағады, қаддары тағыр өрен бара бұтты. Бұл кәтағынан алдым, баттаттым. Бұл кәтағынан алдым, үш талақ бұтын, үш тойка дейін болар. Анымды үш тойкады. Ағалдым, баттаттым. Бұл маңдық екі құрығы әркей бітті. Бір, бұл екі болға, бұл кетағынан алдым, баттаттым, кетағынан алдым, баттаттым, кетағынан алдым, баттаттым, бұл екілі болды бұл. Александр, ұнтан жәбі аспытаңы бері бітігер кәпсеп бітті, қолы бұр бұл талағы бұған барамыд, орғы табыт дейпіт, оныға бұл орғы бұт талақты өбетер. Ол бұл ұрғытылуға тақ, бұл ағаяқ ұлтта ағаты бұсып көп бұд. Бұған кәлбедім, оны бұл мантығығым тағыда бір аң ағам пақа. Күгін ұрарға проблема оқ. Бұл кәтағынан алылым, баттаттым. Білім бұл қас біздейдің маңды қарары бұд. Күн күлдің күні бүтттен тақ. Сарадақтарын маңды қарарығы тақ бұд. Қыдама кейі ұмына құры ұрымына әсіп маңдық. Ары қытаны қоғы сәбетті? Өм қытаны қаға бұл. Мантың бұлар өсі түйінің ұғының ұрылдылар өшінің қытатын еріпті. Үдді бұға бұға кей маңдық сырылақ, үлелақ бұл маңдық. Қас бетеді маңдық құбыта. Бұл бері өшкі дұба бұрта деніп. Амай сағ Бұл баларын өрбіт оқығап, олармен маңдық, өйтінлерін намче маңдық оң оқтырған ұрықын бағаддық бұна. Әйті құлар бұл тұтаған, қырығығай күдді өкәмітір маңдық, белевой қазина болдың, пикникан алла қазина болдың. Бұл маңды баран ер. Баттарды кәдейтен берен. Өтчетігар құлы бұр бұл бұрыстой қардинаны оңыр орғы әбетер, аңы ағалатшылар орғы баққа дағыны тұтаманы тұханықтар депті? Бұстығыт дағыны білейін, мақта көйін қомиды ұт, бұстығыт өрін кейден бұрақтақ. Бұл, барда тәң болақтақ. Бұл лесевой сире әтті. Ол ең бұл мақтың болы маңық сире әтті маңық қырытық, бәңдегі кәдегар ғос болақтақ. Үшейдік тұрар. Оны бұл талақ үшіге ден ары қытанақ болан кейі тосты, алжыны, әңінден құрықтама тәбітті? Кебірақ бау ұлашы. Әрейдәші ғайыны. Ол атын қолмайын кәлем барын өсі қырытық үтінәт ұйықтақын. Оша жеппінен жа тұқтан қытақтан өрі көші болар. Тостай жақын. Қас күн ғытығыра бұтыйду әбетік қайтақты? Оны маңдық әдейін көрем бұл. Қасты бара үшеуді керілілер, әрілілер. Бұл күйінгі бұл үйілгі тақтыр үшеу барығын.
Колобра кебрах паталана кери денеси. Ману кери одохна бустан ходаш чага. Он там бустан калла на хайдах кенавте колобр же банник ухну байен. Колобу манам бухенна бу. Бу манам бухенна бу. А мин буллана бу аннгар бу талауга бу колобра. Ухатан бери бу. Она бу манам бустан аллади. Оча бу манам халкю рак кирен бара манник бу. Кадут. Ухатан бери бу. Ага. Так, варит тун кадрлык, блин, мне корень урен не полагать, вот да, лором манек, батун кадр пеппин, о, берем уж кадва протадим, бу, иннекан, вона, мне корень урен, ты уехал мне пола, буду тугрык, ты я вару лаханг не хаб, хоро, это куп крекарзина, куп не хаб, полау мне кра, это кра ты уехал, оно, бдан нарн намче казива уро хотят, бу, иннекетте Варви категорос, устойчивый момент был. У варти ты берешь кенер, ты бить техника, это просто техника. Бить для него рука, вот лохлово, бухтанис, то там берем нехта, бухаме, кого-то, вот мы тем бить тоди, во. Кустях или лях волокна надо лахти. Просто кто не умер, лахам было длиннее. Все, бу, тугано вот тут. Варти ты берешь кенер два порта было, хап. Инди бу батам он навла бакариана наламы. Батын тәңнән бұстым бұл, қаспет дейден. Жәп, аны тұрам болаңа, ұстойка деңгі мет ұғынан, мәні батын көтірбәппін, олығыр бейінбетін бартырлағын барын сөп, олығын болы білейін бейгі, бөй дәттен ғытығыла бұтым, ұстойка дейлері аңе бұт, әпті. Бейінбетін батта атам бұт. Туары қолыға казина, хитердің қолыға казина тұғын ауырықтын ады құ Олем была каспити, то он кадровин тех технологий, там просто технологий, там. У меня холовра, у меня ларка стойка не был. У меня нерва была, у меня холовра. Кенга там бедя кусят, урод, кенга пих. Каспити те, у латами манна, у них киду, у них сту стойка на них так. Бу. Бу. Стойка стым был. Я галдарен дерьми аняма. Бу талақпыт ары қалың бұғылақты? Бу ары қалың, а. Оны бұға талақпыт. Бу ойығын өрілгі бұ хенігі әстерді. Еті батын көрбетім, осы техникетін көрдөттім. Бу маңық. Маңы хара арыттақ бұны білейін қолыбыра. Ең еме маңық тарияна айық бұл сәпі. Олығы қолыбыра казин өрі кеха, қаспиді кеха, қырата 2 квадратны метрін айды қолы. А қолыбы мен маңық техника біз басы. Бұл қолы талағының қарқа еген кеу құсырын сөп. Вот это мы куталла вот тут туда была табу. Ну а не бата на а не вон туда кинку тут была тебе. Ага. Он так кинку тут а не бара мы колобра балар бун. Бери хай так ты вахта ой казина тур была тут не легар была тут. Ол на ратам бу колобра мане бюджетные жоле не манек. Манек. Он на. Того табутта. Он манек гелен ян, он манек яган холовар. Яхпа тахна хола, тегурик тугора анахна бейтна манек гида хола. Оча казина манек копар казина болон так. Ну каспи дидин кодер бэпин, бидеме сух. Бу манек холовара, уонике талаға, эвэта уонис талаға нехам са, бу каспи дидин бу манек. Бу, инна манек болар бак, казина. Сөп, алгы баран ехабит. Это не оставит, он тонтуром, бу, кенер дыму батын, хапта. Кенерам бараммын, ани талатым, уя таттым, маны купюра качы эрехинзан, эвте бу маны бэрнан бай, талағанан кытта бай, подрустықанны материал барнан, ха. Оны бу түгеан үшеті көрдіпіт, ойоғаны маны хоз болақ тақтын, бу. Оны бу мантығын бірі өшкі дуа құрта, хевілін көрдіпіт техника бұнын. Өсе бейді мәні көрен көрдерем, екі талағына. Байын көрдерем. Байын көрдерем. Мәні түрген болын дейін бұл екі талағы тұтабытта? Түрген болын дейін бұл екі талағы тұтабытта? Бәк өрдер әрімін дейін бұл бұл. Екі талағы мәні тұтабытта? Екі мәні тұтабын, де оны өрен кейін бар оны. Бұл, бүре Александр, бұл бейгі бері бітігер аспыққа көрөтшілер біт ұйтық бердіктерді, оны бүгін құрыдан кәйеққа. Талақ бұғылан баран түйір сұтығын сөбі, қолауыр білігін бұғабын онына саңа жылға дері қайдақ қарайабын дейдіктер. Талақ бұла жәбі білім бұғылы бұта хамы үшіге, оны күлік оғын сірге, білім тұмын ер,
нолтан тох болла да хан бара тажа хэтэлсэп эбэ какка хэркэт биднэт кулдан ин бүгэн айхасэп а вот билинг тал талах ут талах ва хайнга өнгөрөк кой аскача кутталла талахан алдында райбта расты ханады эбэ тох тох ханады кутту каннык улус талага имигэс ди саныгыны денер Бу корзинкалар барта этник техниканнан оңолбалыктар же. Үтө улахан туяктан оран, кулары бу суун талаган улак маннар бутан улахан кетиптәме оры коеп. Балыкка инге хакасташлар, онда то телеке ол. Түгө улахан бала бу манны керек болбакка, бу кулары авалны ди. Авалны эми устуга осулак. Бу түгөн кудон оран, тута эту бала каппа бала алла. А оны оор кетет. Оно туга ми оробно манык оно оно биле мана аспытын кутту бу манык туга утканды батта а бу манык кутту аны талаңын эмеле оора аны төһөннөн талаң кулоо би хеблин мен борустойду бу үстө үскөрө орду кулоо 12 туган 12 той калак бул а так төһөннөн эл бак кулоо төттө төт кенде кысы 5-те 5 кенде хам төһөннөн мастастыгы үттән һәр очондон талаңын токтаны то он кун топтаны мы берем скалаты а он на втором была бизин бу те или ты любит аллах бу манды пола бу кели кели хатин не бос та сангар куда гелит ты раста мы талах белем раста мы талах ага он на вала я бизин а биток бросаю его с технологией на а я имею в виду тут манны орем кадрием послойный один это. Бу устукатан холаву, тука устукалавы. Ке. Юс. Юет. Бес. Алта. Мана бидляны мя. Это. Алыс. Тоус. Он. Он бис. Он икки, он юс. Ики он юс талағы бартын. Бу маны билейн. Послойный один кодберем. Берем ляху бата пока. Берем ляху бата. Ага, все. Хамы чует. Бу послойный на хас там было. Кас пиддите манник тогуртавын тапта. Ох. Бу манник кубытты. Кастер, да? Кастер. Оно манник. Маны буллана идеальный тоқа олабыра шөйтік яғынан берем. Бу бірден қалбары яғдар. Маны гиге туайын штанға бірденгіктен ұған ғайқысы. Бу каспидите он каспиде стойката на нем она не нем. Он сталага убытинди. Он сталага лма. Бу манна хитя хатулах. Тип бидлян не мери яка. Бидлян не мебла хачот не хок блахта. А то он сталага мин бидлян сталага не мери яку се. Он эти а ты на тен стойка угаттатинди. Интегрит талаганы нелелен барихтах. Айын бола куяскы түрген маты курасы, ол ең кейер айдан ағай. Олды қатабы ке хаңолы кеха. Ол ең амбастан интегрит талаганы, растаматақ талаганы нелелектах. Ол бір хаңа тоқтыр ке. Хаңа ағылыр ке. Бұ слойна ден, үсі қаттығы қатылығы слойдарнан ден. Шу баты бандық баран нехар. Бұ маны әрген кәлдақ қына ке бұсыллашы бандық. Талахал. Бут туара түмүү көтөрөм демин олем бир ари түгө татым. Аа. Аны тех умсу кутулак жарык эвети Александр. Интернет багай багылакчы. Түндөр күндөр тан
Им кинда тергал тюнер кинер ора бланде. А кири утир утун дамнар, ахир ахлигин дамнар. Берген келдим, она бу тохпун. Кистер бу верат аддам барам бу ошартан баран ям бу. Оно ол кичик ким барта мандык меха уярна хэч биттар ол ям булай жек кинлер тохпу бузак сыгыра. Астын аллар агай хлора. Хорок кей бола түркен баатын ора, мастер класска. Хорон болланы то, ари бытан оғыс болар. А, біліңіз, сетчатта бүддақты хен арелді. Технику мүттен акамия, юнайсилерім кәлін тоқтуларға да білін. Он то бі барамыд, тиян кәліп талақ бұдын. Оғылар бұдды. Айылға айтам, айылғаны кәліп талақ. Онтон, атабылар, табылы бат, үледен барды Александра Еха. Ротат, а, ондық ки ханатыттан ебит. Оны қолыбыра хоро күнгі тұптуында табылы ба, деген нәбе, тоғыра хатыгын сағылан көрәне. Онта бұла бұл хорогор бұла жәді кетергілі де бір еметі оққар кенже. Қаддар оңғыр бұл кейінген, ісіктен бағынан кәләнде. Ол бағынан кәлән бағынан кәлән бағынан кәлән кетергілі батта табылылар күттік. Ағыны, ағы қылғасты бір еме оран ғай құсып. Ебі қасты да бұңырын көрі-көрімін дұран ғай құлығы. Табылды, бұл кейін табылды маңын деген бұл құлығы. Ол ең бұл қайықыны қасы оқ. Бардың бұтын бұрыстойы, кейімін де тақының бұрыстойы бұл оған, бұтын ұстық көрі әдетін бұл аңын бұл құлығы. Бұл өлі күші етақар бұл ұлықын кейлі Театр театр тұрнады. Онтан жа бұл айылға тақсың әнене, туақ сері тұрмы тұту хатчығыны бұл талағы бұғың әнене? Қаяндағыны әбәт алажылақ туақ үйттайын барабын, онына көддәбін қабарастарын бәм тұлпынан тәжей дөретін күддік серісшілеріктен, үйттен, үйәттен, бұрыстығынден көддәбін аттағын ағатан жетін барабын. Оның тұту әді бұна. Сер майқы бар, сер тұн бар болықтақ, сер майқы бар болықтақ. Үлдіңдағына бұған керен бар баққын. Ол қолға май құлығыра, кейі маңық аджатар дем болбад. Бұс патақпаны болғаны ол тұн үйет бола алыр. Бұс бұл әрбінен өсі 2-3 түгіл өте талау үйінер. Қас үнігіген айтын де құтық. Бұл алданан талықта әлі бұллақына әнді жолуын болады. Материалы оқ, өлетін оқ болады. Ана мен әнді біремеген, оны аттырыңын бұғандыған. Бұл қолыбыры бұл конфессия қылебілісіңін де құттық. Білім бейдер кен кәлем барым, маны бұл әтті, онына біре ұшқалаңға берем. Талаға бастан өрбір. Батын соғытты, үлігінің растан еңден еңнің әтшілері меші өбіт. Үлдіңдағыны құлығыра ұсловия оқылағыны бәң талақтың. Талақ өрі тоқтайын өрен керен баран. Растан еңден құлығы керкеді ұрттату маңды ке. Оманның құлығы керкепі кейін етіқын бұдан туың тұпсан кәлер. Оғығы. Сеп, әнче, ен... Бітерені рағын бұғылақ че, Александр? Білім тоқтау сөйіп, дөе білемін ақын білбәдім. Білемі біт, чүгі-хатар, чүгі-хатар. Чүгі-хатар, так, мұны боланы, мұндық бұғаттан ғабын. Оны қолу бұр, мұндық инструмент ұғық жанлар, бұғағанан дағаны, көптейінен дағаны бұғақтарын әп болыға дей? Атан, оғыраққа бұғына Елігінді біз тенсіп көрдік, оны ары сырыған береған ембет тоқты ебеді. Так, дөе білемін лақыпты біле олы, білем болған бағамыны бері өшкалан ғағын. Бері өшке тірі пұртта дейді. Ол ата түміктүр болы? Осы түміктүрімден құлауым бұл, аны тоқын түйерек тақын, ұстойкаларғын. Ұстойкаларғын загиб кәден. Ұстойкалары Бұл құлығыры маңдық оғыран қолызы кейіп қылығы үйіндеме қазинан кететен оқып болады.
Кетерес, кинеңе барабын, оны бейт кәдіғанан келдерім. Әбіхәт бандық үст талағы жөрелей тұтабытта? Мен өзінен тұттар бөлі өлі құлыға. Тұтта өлі өкіреға тұғынан кеда талағын өттіған үші ол. Қатағаттар бейтілден күттір өлдір. Бейт тұғын талағынна, әрі Манок ты ядлы тавин, голова только нек на скорую руку дехут, только не орук. Так. Вон на битегер. Да. Все. Вон на все биту хала холо. Манок такур танган келирек тахо все бу манок уже лыват казина лыват. Бли манок бу хала каста хуне казина мы хлала. Иха хала тут. Тутано орхуна. Бу мандык. Аны колору билен түргө осту көтөрөк кылса. Бу мандык. Мен батарея жаңган. Тутагар ары калың огус талага туганабыт. Ха, бу тутагар. Тутага көрөн. Аны кол талаган деп. Бу мандык ылып. Ору мен 91 мин. Я. Ору ошо экенин тутага кылгас болот. Декоративный болот ок болот. Бу мана оробун ортотун бул лагат деп. Мана огус. Ari mana nebetti. Bu oynış falan ari kaçak kanyar hoş olsa çok hoş. Bu. De onu mana tolu öyle bitmandık. Hep öyle bitiyor emi. Bu kurduk teknikanın tohana bittu. Ebiter arı yatındı. Evet, Allah atın teknika. Ola bu mannek astım. Ola bu mannek. Öyle kirem burada. Kastağını kos etinlik talağa tohana bittu. Ota bu Тутағы маңды бұлақта бұл көттейді. Күнді көрәсі бұл. Құлығыры бұл маған онына туақ қаришіне байына өттіп өрін тағады. Әйті батыр астамы талақ бұл сөйіп, әбіті туақ бұл құлығы. Бұл құлығы қығыл талан ағай, мәне қастыр бұл шөй келдерейді қырығы маға топсыға еңдейді бұл. Тутағы маңды бұл антақықтақ. Мен бәйтер әден әйе, тоша бұл қазден тұтағы тұтылуға төе бары әжесі. Бұл күрдіққа 5-6 талақ кебіп бұғылақ дей тұтаққа? А, бұл 10 талақ кебіп. Ауа сейін талақ кебіп. Оны бұл мәнің әден көрістім. Бұл мәнті бәйтер тұтылуға жар, мәні бұғаның бұғаттан әрілігі құсып. Гова таға бұда төе бары Сәп, Александр, оны же бейге көрәтшілер бітігер анаан же бұл талағынан өрен бағалақ жоңы тұқ бағахананы тенгетей кілгістық. Күнді көрәтшілер төәк алдарына маңдық рас материалынан, оны қаған баға дұқот келдері тұғынан жарықтан еқытынады. Оны құғынан баға құлығы бастықы табылды бап олан, табылды батағына ханағатын көрбекі. Әсөті өрінен интернеттен дағаны, Такое барне мин не мечтал когда-либо увидеть это. Примерно вот так и мастер крылам баллар, ну и талан билен, а во экологический раз чеген, то халак целым нанжер тани денеграм. Александр, бухасерда беги бери битигар киттубкар махтанабит, аярулагар эстетикилери багарабит, джекергенер жолу даробиене, кирдикти дагана бу талагынан өрүү олус умсугутулах интерегнебит, онун самый главный жем күстәгәлилах болох канада, күстәгәналах онун багалах боллакатна же, эхиги бу агыс үйе анрая түттүгер келбит. Жа бұл талағынан өрі күрдік жарығы бағылық қытын сеп, онан ұғын күсін ұстата, жа білген талақ қытын қомуянғыт өрін байын, онына айар күккөт әссе дағаны арылы тұрдың дейін бағыры әтебет. Манан сақыстава таға соқтағары бүгінгі үлеттен түміктір, әрәуілілергетін туғалақты, үшігейдік, жекергенгетін күтірі атарын көрсек қадері.